Selamat hari Minggu madihita salhutna. Guarni minggu tas sedarion, ima minggu apen perjulu, doho topik, mardalan di hati urun ni Jahoba. Tapuk kama permengiota, marede mahita sebukwede nomor 200 ono pulusia, ayat sada sahat tutulu. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Pabu hamuma tuborusion, idama, nungaro hatua omi, idama, ihutu ibana do upa silehononna, jala pamalosonna di jolona.
Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata, pargugu nasuhatu dosan, natu mapalangi dohotano. Hinorhonni asin rohamdo ubahen sahat hami, tu tahun huria nai baron. Lehon maturi huriam, todim nabadiyai, dohot hamaloon sianho, asalam rarat jala gadda harajaumu, di tonga-tongani hamion. Sai lehon ma hiras niroha tunaposom, maka tahun hatam. Asalam denggan huriam marhite siani, pargugoi mahami manguloi ho di bagasan hapor siaun natoktong. Asa manahan hami, sahatro di ujungna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredita. Sude malas roha dura manjalosa sinod ng nai Tuhan tadi surgo nasunminagogo tasong bamai di palasiko Patik ni debata di Minggu Sadarion, Ima Sian Johannes Walu ayat 12. Dungi diulahi Yesus muse majamitai nasida, nin nama ahudo panodang ni portibion. Nasotupa merdalat dinakolom namangi hutonau, di ibana dotahe panodang hanguluan. Atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata. Saya pergugui mahami mangulahon hobar tupatikmi. Amin. Mari dihita.
dosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pergugo na suhatu dosan. Para siroha na sumurong. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon. Ro tujuluni habangsa habadiyomi. Manopoti jala manganggukod dosa nami. Masajudjud warsahi hami. Marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahinan nami narwai. Dang huhawolongi hami hosian nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gugo nami. Nang dongan nami. Dang dosod diri nami hubahi kami. Dibahini tamado rimasamu jala uhumomu hami tuhamatian saliling nililing nai. Alai nama purus mahamin waeng tu asin roham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami. Hasesani dosa nami salhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus. Anak kakolongan ni roham. Si Pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiyai. Ali Tuhan. Saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hacesan ni dosata. Humokop hita gabi dosa do ibana nasatumanada dosa di bahen debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhiti-hite ibana. Hasangapom ma di debata na dikijang. Amin. Marede hita. Rapo Tuhan Yesus buka olehmu, ikon tu ibadai perburuhanmu, beribadah rohani hidupmu. Epistel di hari Mingguan dienet sian Rom 10 tolu ayat 10 sada 1 10 opat tajahama marsika sorin. Ima rikoti hamu ala diboto hamu tikina. Ainaung dapot do obasna. Laho hehe sian namodum. Ainung ngajumonok halua ottanuaeng sian uju gabe porsea hita.
badia mahita marpangalaho songon napatut arian, unang masal puhu permanganon dohot perminuman, unang markorkarangon dohot margadobus, unang merbada dohot mangiburu. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Mari dehita. Roma tu Jesus nobatibu dege hatana jakon burju narodo Jesus pangoluho asal porseaho masa elas takai musi molore asian dosape sai Roma hina tu sebui lasonan meresi Roma tu Jesus untuk huruf ai so ditulak Jesus meon na asirohadu Jesus sai pos maruapi masai lazrat kaibusi molore asian dosabe sai Roma hita kusut bui langsung nang merisi Tahatidak koma hapor siautai, songon na hinatidak kon nidongata sa hapor siaut desa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pergogo na suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai. Imana tinubuhun di Maria, naga begabia siato di perbadia. Adorang suhabukuan ido tuhata dan tumawon na berni na ipangu manisminatus nama te terpazal libana di hau pinarsen na tua tubano to na mula mulu di are patuluhon na manai tu surgo lau kundu tu siam di bataja ho manai pergugo na suatu dasari isime mana pa mula soto tanah manghumi halana mangulu dohot na mate au porsea ditonde probadia jalang sar ria dibadi uria atau panihala Kristen akan dibadi do dihasilkan di dosa do dihakai mendu gula manggulu sugut dagini halal mate do diang meluan dasara saudara. Amin. Tabigima kursian SPH.
Tes. Tabegima tikting nama sa lihuriata liminggon. La parajolo ruas nataba. Tajalo do gaberus ni huriata ima keluarga Sudirno Simatupang inang neti Herianti Boru Sirait rap dohot tulu yang akon nasida laro sian HKBP Sutoyo Resat Sutoyo inganan nasida di Munjul Malang Wiktulu. Na paduahon Minggu Advent. Mamuka Sadarion Minggu 30 November 2025 1 Minggu 21 Desember 2025 masuk mahita tu Minggu Advent na parjulo 1 na paupaton. Na patuluhon pilihan tujulo. Mamuka hari Minggu 30 November 2025 satu hari Jumat 26 Desember 2025 papung pilih tujuh lohita di bagasan amplop bahe tupak tu haperluan Natal ni huriata. Na paupaton Dewan Koinonia na parjolo seksi punguan lansia. Sadarion Minggu tanggal 30 November 2025 ima Advent na parjolo parheheon lansia. Laos nasida do nama kobasi di parmingguan pukul 10 wib. Duk sidung parminggoni patuan nasida do pasahat ulos ultah 70 tahun. Maringanan di GSM Gloria lantai sada. Laos madlokhata do nasida dong sidung majahatikting khususnya pukul 10. Na palimahon Dewan Diakonia seksi sosial. Tabuan ma ditangyakta akar ruas ni huria na di bagasan para sahiton songon lang tarsurak di tiktikta. Na paunopon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Khobar tu bencana alam na masa di wilayah Tapanuli Raya Marhite HKBP Distrik Walu DKI Jakarta disosoi tu hita asa parsidohot patupahon pangurupion tuna terdampak bencana ima marhite pahean tuna magodang do danak yang layak pakai salimut peralatan mandi dohot akaha perluan tu paropuan boy mata pasaha tu huriata marhite Dewan Diakonia na lumabana hari Selasa tanggal 2 Desember 2025 pukul 10 wib. Na papituhon Natal parhalado dohot keluarga. Hari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 patupau ni huria do Natal parhalado dohot keluarga masuk pukul 10 wib. Na pawaluhon panitia pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-1-2027. Laporan parhepengon panitia pembangunan Boy mata jaha di warta naung tatiok B. Na pasiahon padidion na balia. Hari Minggu tanggal 14 Desember 2025 di parmingguan pukul 10 wib patupau ni huriata do padidion na balia tuaka poso-poso yanakol ni ruas ni huriata. Marguru na toras dari Jumat tanggal 12 Desember 2025 masuk pukul 15 wib maringana di konsistori ni huriata laos dibuang ma surat pengantar sian situa wi nabi dohot fotokopi akte lahir. Na pasapuluhon buah-buah Hobar tu program kerja ni huriata tahun 2025 marhite tiktingon pinangidu tu sude ruas ni huria asa tapasah bema pilatauta tu huria manang melalui situa wik nabi. Na pasapul sadahon ruas na molding nunga marujungulu ruas ni huriata ima Mulyanton Barasa gelar Opu Elkanaduli umur 16 tahun hinabaluhon ni inang Nuraya Boru Purba inganan nasida di Jalan Putri Tunggal
RT Sada RW 2 nomor 10 Harjamukti Cimanggis Depok Manang Week 12. Molding na dari Sabtu tanggal 20 November 2025 laos di Patu Pahuriata do parmingguon di rumah duka masuk pukul sia 30 wib. Senari sahak mahita tu acara maringot di ruas niudia na molding jongjong mahita salukna. Ujung perjalanan ni ngulu ni donga tahun laos paingotok kita dosude nang hita pe disada tiki tong dosongon nasida ikom molding alani toktong mahita marpakirimon na mangulu salileng di Portibion jala say hobas manang salihari pe hita lawo manadikon tanoon. Taingot mahata ni Tuhata di pangukapon sa plopat ayat 10 lubi. Martua maakana mate di bagasan Tuhani ola nion tutu di doktol di masoho manasida siap paru kilon nasida ay namangihut matu nasida niula nasidai. Tabuan masudi keluarga do si solhot na tininggalhon ni dongata nang jumolo moldingi asanggia matohata na mga puli na sida alani martangiang mahita di bogasan rohat tabi. Amin. Mari kita mahita. Udul mahita. Songolima tikting di mingguta sadarion aka tikting lamangihut boy matajaha di natar surat liwarta jemaat tabe. Tuhata mana madungan hita saluna. Tabigima kor sian weksada diuduti wik pitu.
maredehita uhud tapapungu peliat. Hosiana Raja David Tuita Banture dalan nahi asa mengutu rohata bernegara baik bila tanaroi. Hosiana Romaho Tubagasa Rohanabe Namano Uno Buho Ale Jesus Tuhan Nabe Las Dorohanabe Muhammad Hudusi. Hosiana Raja Ada Leon Ulumalang Nasana Binuan Namedot Hasonalan Aminahi Dokokne Nona Ponai Sudi. Hosiana Dagapo Aminani Rajaanmu Togu Batu Dibata Ami Akasi Seanmu Sai Sukuli Mamion Mangoloi Atang Tuktu Manabagani Jehovah Nambuni Dupinuai Asanya Puni Ijulmu Akana Porosei Namanana Hugumni. Dameni dewata na sumuruk sia saluhu na roha.
ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hatani Tuhata turpuk jamita si pahusor-husoro ni rohata di mingguta sadarion minggu Adventna parjolo imana tersurat di buku ni panurirang Yesaya bidudua mamukamai sian ayat sada sahat tu ayat 5 Yesaya bidudua ayat sada sahat tu 5 tapai hutihu ma di bagasar rohat tabe odo hata nani ida ni si Yesaya anak ngisiamos taringot tu Juda doho Jerusalem masa dosogo di ujung yakari ho disi di paojak dolok ngibagas ni Jahoba di pucu ni akadolok jala humicat si anak karobean jadi marongo mamatusi sudea kaparbegu jala torop akabangso madapot totusi akanamadok beta hita tanakohi maduluk ni Jahoba tubagas ni debatani si Jakob asa diajar hotu hita akadalanna jala mardala kita diaka lapanga ay marharoroa sia-sio dosogot patihi jala sia Jerusalem hatani Jahoba jadi manguhum maibana di tonga-tonga niya kaparbegu jala toruanna torop akabangso jadi pato pahonon nasida ma podang nasida bain gigi jala hujur rasida bain akasasabi dang besitahon ni bangso dopa bangso podangi jaladang be guru honon nasida parmusuon beta hamu ale pinoparrisi Jakob mardala mahita di hatiuron ni Jahoba ido sahakna hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hatta narak marpungu di minggutas sadarion goari minggutas sadarion ima minggu Adventna parjolo songon nataida nuaeng galak masa dalilin di tonga-tonga ni huriatta Adventna marlapatan managam manomu-nomu paimahon
haroroni Kristus tu portivion. Ganup tau dosai di patu pahuriata songonon minggu-minggu Advent. Jala ganup taong opat minggu Adventon di patu pahuriata. Advent na parjolo galak sadadilin. Advent na padua hong galak dua lilin. Advent na patolu hong galak tolu lilin. Advent na paopat ton galak opat lilin. Tubuh suku-suku dihita. Aha hubunganna. Advent na parjolo galak sadadilin. Advent na padua hong galak dua lilin. Advent na patolu hong galak tolu lilin. Advent na paopat ton galak opat lilin. Aha hubungan ni tunamanagam manomu-nomu paimahok karoroni Kristus tu portivio. Buasa holan opat tadi Advent. Buasa rangadong Advent na palimahon, Advent na paunopon. Buasa holan opat tadi Advent setiap tahun. Alus na doho jepek, diopat partikian, diopat situasi, diopat suasana, Kristus mendesak naik tagamota rotu portivion, diamai. Na parjolo, na managa bohita di haroroni Kristus tu portivion, taun na salpu, di huta Betlehem, di barani pinahan, di panggagatan, di huta Betlehem. Suku-sukun, molo na Oktubu do hape Tuhan Yesus, 2000 tahun na salpu di huta Betlehem. Buasa say tagamot tabi ibana, asa tubu di bagasat tikyo. Alusna, percuma tubuh Tuhan Yesus 2000 tahun na salpu di huta Betlehem. Molodak tajako sonari, asa tubuh di ngoluta, di rohata, di keluargata, di tonga-tonga ni bagasta. Percuma tubuh Tuhan Yesus 2000 tahun na salpu di barani pinahat di huta Betlehem. Molo say hola di sibana peak-peak di barani pinahani. Alania kamanginang namanaga bohita di haroroni Kristus marhite hatutubuna di ngoluta di rohata di tonga-tonga ni keluargata. Las dorohamuna tubuh tuhata ya kamanginang hero husukus sadama ay las dorohap Tuhan ini kuas tuksoh binoto doinna bena tubuh may sinna. Las dorohamuna kamanginang tubuh Tuhan Yesus. Dia dolas ni rohata. Las na kisudero hita. Jadi huduga matornidok malasa salas rohani padita hiraidi. Dia dolas ni rohata kamangina. Tuani matubu Tuhan Yesus adok Tuhan ni portivio. Au cugaridang adok Tuhan ni portivio tabaru dutia dope portivio. Tuani matubu Tuhan Yesus adok Tuhan ni portivio. Au cugaridang adok Tuhan ni portivio. Tabahiado pesatabi akan aritik na stres na matematik di portivio. Tuani matubu Tuhan Yesus adok Tuhan pangalualuan ni portivio. Alani las marohata majakon Tuhani asa tubu dingoluta di rohata imana parjulu na tatagam. Na paduahon na managa bohita di haroroni Kristus tu portivion mangalap akana porsia di bana. Na di hari minggui tapatupa do minggu parningota dia kana modding. Torok mina modding di jahahon na di hari minggui satau bolon na uktabulusi 22 halak. Na bodari tiki mangarade jami taonau rodo turu haku songonon.
tu para na tao ni songono tikiapen na parjolo rak marminggu do perahita doho si 22 halaki radang adong rotarok tok tunasi debe ay songono kape tao ni dang doho biau marapen ay songono kape tao ni guarok joon na mahape guahu tu padang adong tarot tok hidinasida songoni mahape hatok ni pajoon ni Tuhani dihita jon nah hudo akamanginang basonari rakbo pehitan wang di minggu apenona te ya tabereng joy se siam tarot di habirakta tabereng joy se juluta ati behasongono taoni dang rak behita do na taberengi ala pajuon na pinasahat ni debata ay sudero hitau kape komake sudero hitau ni komarujung songo nakadongat tanaung jumolo modingi dangarong nahok di portibion hita pena pay mahon arita biru hita dakta boto ati adoksia kitaon namar pungun wang di minggutat pena parjolon songono taon ni daktar bain nasida berak dohotita ala ni pajuwon nasahat tunasida ala ni rikotita ikom mangarari ikom managam ikom paimahon pajuwon ni Tuhan itu hita ay songo panakobor ngid do haroron ni Tuhani songo panakobor ngid do haroron ni Tuhani mangalapakan porsia diban ala nirikot kita ikut bersiap-siap. Ikut mangarade hita jauh-jauh sebelum ropa Jowon itu hita. Unang di si ropa Jowon ini moki-hoki kita. Pingsak kita. Alay jauh-jauh sebelum rikot kita managam. Paimay mahon haron Kristus mangalapakan porsia diban. Sayunang jolo di paingotala hiba sa pinaubaroha. Sayunang jolo rota muniba asani gesera pinaiya sakatoro ni bangku niba. Ano ni bereng ate. Lapatan na adoktiki mangarari hita. Managapita di haroro ni Kristus tu portibio. Napatoluhon na managap bohita di haroro ni Kristus tu portibio. Setiap saat madongannya kana porsia diba. Porsia doa mu akamanginang ilabukta Tuhan Yesus. Porsia doa mu akamanginak Tuhan Yesus madongani hita molo marulau tutoba. Porsia doa mu akamanginang iboto Tuhan Yesus isenak jolo marbada yama do hotina lauro tu gari jaon. Porsia doa mu Tuhan Yesus mangubati akaparsahitot tanah salilingon. Rikot do pediro hamunaro Tuhan Yesus si mangalean ubat mangubati madongani hita di ngoluta di portibion alani na managa bohita setiap saat paimay mahon haroroni Kristus madongani mangubati akaparsahitot napaopaton na managa bohita di haroroni Kristus tu portibion lao paujukon mengakhiri sejarah ni portibion adong go sadari ujung portibion tongo dalam madapot tonari ujung nasa sadai mahita ari ujung nasa sadai mana juta guari doho padohan eskatologis parusia akhir zaman tongo dalam laut si mahitan wain manang hape na taula siganu pari manang nomor 33 pehita manang na mangajar di kantor pehita doson nomor dalam dohita lau madapoton ari ujung nasa sadai di ari ujung nasa sadai ma Tuhan Yesus mangalap na porsia di bana manguhum akana juga rohati bana di ari ujung nasa sadai ma masa parsirangon ni hita jorma naburju tu siamun nazahat tu habirang di si mamasa partangison napatungoripon lapatan na di sima pemisahan ni hita jolma naburjusian na jahat sayang ngayak kamanginang hita tusiamun akayana kota tu habirang sayang ngayak kamang amatay tu habirang inatay tusiam
Sai dilihat tangan na tuguaw inadaktar baesa. Bitsa na donggo petiki managam mahita di haroroni Kristus. Bersiap-siap mahita paimahok karoroni Kristus di harorona na paduahodi. Tutudak tugas tamangetong-etong. Gudang go halak di Portibion, jalahiaro terberita rok kita halak bata ate. Marga sivoya. Ngolodak salah. Percibuburod dorai dok na jului. Ido akamanginang percibuburod di na margasi mangapin sivoya. Ido ibana tong tanggal sia bulan sia tahun 2000 sia rona ma kiamat Portibion inna na gudanga porsia ujunga gabi gudak perjulu mate adaktar berengana masai pitor HP daktoho. Nani dohan dak tugas ta mangetong-etong adiga karoroni Kristus na paduahoni. Alai tugas ta bersiap-siap managam paimahon haroroni Kristus tu Portibion. Hamuna kadongan naopat situasyon manatatagam molo tapatupa minggu-minggu atpen. Alani molo tapatupa minggu-minggu atpen dakkolan nanaing maddog nanaing marnatal mahita nanaing marliturgi mahita nanaing manuhor sipatu na marlampu mahita dakkolan inandun alay nanaing dohonon na managapita di haroroni Kristus tu Portibion nabudari marujungulu ruas ni huriatta perpunguan Qur amadate satoki na nahona tabrak go Imamak siwarasa nanidohan dang binoto tiki pajuon itu hatu hita alani perlu hita bersiap-siap mengarari diri jauh-jauh sebelum saha pajuon tu hita rikot hita mengarari hamuna kadonga saha persiaon naopat situasi suasana ima naik kos sita gamota molota patupa minggu-minggu apen hamuna kadonga saha persiaon di minggu atpen na parjolo sadarion naik pakulingan itu hatta hita marhite pangukapon na pinasahat ni debata tu si Jesayas jadi akamanginang di turpuk tahun daktar buang gope bangso Israel tuha buang Babil tongodo penasida di bona pasogi nasida di sahalak sianak kajolma nadoho maparukilhon bangsa Israel Juda doh Jerusalem ima si Jesaya jadi akamanginang adorak sopanurirak si Jesaya ngaleleng ibana say maparukilhon mangarsakon pangalahon ni bangsa Israel ay boado muse ujungi bangsa Israelon boado muse bangsa na pinilit ni debataon ay na jahata bangsa Israel sasatoki kola na merbeday sasatoki kola na mamuray ipergumulhon ibana masalah nanidanay ariad doho borngin jala di sadatiki ro pangukapon ro penglihata siya dewata tu ibana mangalusi suku-suku nai alania kamangidok didok si Jesaya di turpuk taon omma hatananida ni si Jesaya taringo tujuda doho Jerusalem buasa hola tujuda doho Jerusalem ala memang na duodo bangsa Israel bangsa na pinili ni debata hamuna kadongan 12 margani bangsa Israel 12 anak ni si Jakob alai di ujungnya 10 bangsa 10 marga mau tu Jerusalem jala 2 bangsa 2 marga mau tu Juda jadi Juda doho Jerusalem di turpuk tahun ima sama-sama bangsa Israel. Saya di parohaho si Jesaya betul-betul dak suma bangsa Israelon bangsa na pinili ni debata. Alani saya bergumul marukil si Jesayas boado muse bangsa Israel ima hala Juda doho Jerusalemon. Dak suman nasida bangsa na pinili ni debata. Dak suman nasida anak na pinili ni debata. Hola pura-pura go nasida. Tutu ringgas do nasida tu bagas joro ni debata. Ringgas nasida marede mamuji pasangapo debata. Ringgas nasida pasahato na kapelean hamuliateon nasida. Alai sudei hola si paula-ula.
holan kemunafikan. Alani bergumul si Yesayas, bohado muse ujungi bangsa Israel, bangsa na pinili ni debatao. Disadatiki, dialusi debata suku-suku pergumulan ni si Yesaya. Didok si Yesaya diturpuk taon. Masa dosogo di ujung yakari. Hot di sidi paojak bagas nejahoba. Lapatan na diturpuk taon. Dang marok sodo pe bagas joroni debatana di Jerusalem. Alai nungadong luba-luba. Nanaing marok soma bangso huta Jerusalem bagas joroni debata. Nanaing buanon ni halak Babel ma Jerusalem tuha buanga Babel. Alai nanida ni si Yesaya di ujung ngamuse ho do jongjong bagas joroni debata di Jerusalem. Nanaing dohonon na manangaha penama satu bangsa Israel ho do holong irohani debata tu bangsa Israel pajongjongon ni debata do muse bagas joro di pucunia kadoluk di huta Jerusalem molo na salilingon holak kala Yahudi do na masuk tu bagas joro na di Jerusalem alai sogot di ujunga di bagas joro na naik pajong-jongon ni debata di pucun yakadoluk dakolak kala Yahudi be alai marroa masude akajolma dohot siana kaparbegu mamuji pasangapon tuhata hamu akadongan nanaing dohonon ni si Yesayas manangaha penamasa di Portibion manang dia pe akan atadopi di ngoluta di Portibion pos marohata sogot di ujunga tuhata ido Tuhan si sobaon ni sude Portibion dang debatani agama nasing nagade si sobaon ni Portibion alai Tuhan ni hita halak Kristen debata Jehovah taido sogot na parpudi jongjong di atas dolok ni Jehovah di sima ibana dapat tono ni sude jolma na di Portibion sude jolma marsobba uluni totti bana mamuji pasangapon ibana alanina parjolo sahali diat penna parjolon ikol las rohata bahasa las rohata ala Tuhan ni hita nata sobba na salilingon ido sogot na parpudi jongjong manguhuim manot Tuhon nasib sejarah ni Portibion dang debatani agama nasing na parpudi jongjong alai debatat tai hot do holong irohani debata pajongjongon ni debata bagas jorona sugut di pucuni akaduluk puasa di pucuni akaduluk ala di pucuni dologo simbol haroroni Kristus tu Portibion hamuna kadongan molo marsak penuaing bangsa Israel molo marukil pehitan waing di ngoluta nagodang anak masalah tantangan natarupi di ngoluta di Portibion nagodang si pikiran tanamat cewora di ngoluta di Portibion baik di tonga-tonga ni keluarga baik songo kala Kriste kita di palilili di Portibion do kita alai pos marohata tuhata Jesusta debata nata sobba na salilingon ido sogot na parpudi jongjong hot manguhumi di Portibion alani na parjulu sahali ikolas rohata na paduahon torop akabangso romadapot totusi torop akabangso tarlobi akana somana daibana do pedingoluna di Portibion sogot di ujunga romadapot tonibana dakola parpudi jongjong Tuhan ni hita nata sobai alai sudia kabangso romadapot tonibana ibana parpudi si dapot tonon ni Portibion alani ikolas dorohata jala sudia kajolma beta madok beta itanakohi dolok ni Jehovah beta tadapoton Jehovah di bagas joron sudia kajolma dohota kabangso kagama na di Portibion di ujung sogot
iko Roma dapat nibana. Iko nibana si pujion ni portibion alani las rohata. Na patoluhon diajak si Jesayas bangsa Israel dohot kita. Betahamu ale pinoparisi Jacob. Mardalani mahita di hati uron ni Jehovah. Mabuan hati uro do Tuhan itu portibion. Mabuan hati uro las ni roha do Tuhan itu portibion. Jo do digobar ho Tuhatai songon panodang. Hamua kadongan sudero hita madada panodang cahaya sinar dohota kanasi. Adok tolu mampa ni panodang. Parjolo sahali pasisihon akanahulong. Imana parjolo sahali mampat haroroni Kristus tu portibion. Padahon akanahulong. Paduahon mabain las rohani portibion. Molo diduduk sanggul juk do halak macusuluari manuguk nai asa hangat asa las pamatangnya sida. Namar lapatan sinar cahaya matahari mabuan kehangatan las niroha pasu-pasu tunahumaliak kita. Jalan apa tuluhon dipakai do sinar laser gabi ubat dia ke rumah sakit. Lapatanna cahaya panobdang nanang buanon itu hani mangubati portibion. Ido nanang dohonon natuhita. Roh tuhatai mabuat cahaya. Mabuan ubot cahaya pada honaka nahulum hitape. Roma hitama dapot ton hati uroni. Unak say di nahulub behita. Unak say di nahulub be bangsa Israel. Alay tadapot ton tanakohi tadokma beta madapot to Jehovah. Tadapot ton mahati urun nabi nuan ni Tuhani. Unak say lalapita hola di nahulub. Gudang gojolma nalasar rohana mulu hulum. Molo mate lampu malam mai adok mati sinda musete. Lasir rohana sehulum. Mulu hulum mate lampu di bagasta baso taboto beda la sidala natta. Si patama tatobom lamari balik kaca. Poca galas dohota kanasing. Lapatan na molodang ro Tuhan mabuak katiuron hita pedak taboto dia dala sidala natta di ngoluta. Nama buak katiuro daharoroni Kristus tu portibion. Alani tadapoton. Tanakohi dulu ni dewata. Asa pajupang hita dohotiban. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata manami namarhabang sa di banwagijang. Mauliate puji-puji di sobah rohanami Tuhan. Nunga sahatami tu minggu atpen na parjolo di minggu nami sadarion. Takasu woto hami tu hapasu-pasu boy tu hami. Di patari parhohami mamolus. Satau bolon parhuriaon nahubolus sami. Jala sahatami tu atpen tau baru parhuriaonon. Asiro hamdi hami naktua katikina nangro. Napos do perohanami Tuhan tabamu akaryari nami. Asaboy hami muse madalani akaryari ni ngolunami di bagasa kay pasod do las ni roha suak songoni ma Tuhan di minggu at pen na parjulon marningo tami Tuhan macay godang nuaeng akka dongan nami ruas ni huriam na mangadopi bencana kebanjiran alani Tuhan mangalopit tanga kami huriam HKBP Cibubur hodo tu hapos ni rohanami palua kadongan nami siana kabencanai lean halua dinasida asanggia takatikina nengro rap marolopolo pami Tuhan mamuji pasang apoko suak songoni Tuhan di mingguat pen na parjolo sahalion na parjolon khusus na di minggu jam 10 non na naik patupaon ni punguan lansia pesta parheheolansia di huriaon asirohat Tuhan pasu-pasu saluhut acara na naik patupaon nasida asa mardala dohot denggak kobar tulo moni roham suak songoni ma Tuhan nunga hutangi hokami nang diwarta di tonga-tonga ni huriam gudang na naik sihamuliate honon nami
Gudang na naik si Panginoon namin ito adopamu. Tarlobima Tuhan, ruas ni Huriam na martabataba, dinaro keluarga Sudirno, si Matupang, inanami Nenti, Herianti, Boru Sirait, rap dohotolu yan akon nasida, ropi dasian Huriam hakabipi sutoyo, tok-tok wa kami nasida tu adopamu, lam tabaya kapasu-pasu silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida, asanggia marhite sian itu halam di tada nasida asido tolong, suak songoni matuhaku bakami nang ditanyang ngamion, ragamnya kegiatan pakobasion, na naik patu paun ni Huriam tarlobi di bagasan na sa mingguon, sermon BPH, sermon parhalado, persiapan Natal, latihan kor, Natal parhalado, na naik patu paun ni Huriam tu hari Sabtu na naengro, asiro hap Tuhan di sudia kapakabasion ulau na naik patu paun ni Huriami, hodo tu hapos ni rohanami, dongani hami patu pahos saluhu nai, molo hola siang gogonami sadiri, daktar ulahami, alani mangido hami Tuhan, jongjongi dongani urupi sudia kaulau pakubasion na naik patu paun ni Huriam, asa mardala doh denggak kobar tulo moni roham, suak songoni tu haku bakami tu adopamu, akadongan nami ruas ni Huriam, namar ningot dia ka ulang tahun nasida, ulang tahun katutubu doh pardonga sari peon, asiro hap Tuhan, sailam tabay makapasu-pasu silas ni roha, tabay hahipason gajang nyumur di nasida, asanggia marhite sian itu halam di tada nasida asido tolong, suak songoni matuha disakap rencana ni Huriam, tu minggu tanggal 10 Pak Desember, dinanaik patu paun ni Huriam padidion nabadia di tonga-tonga ni Huriam, tuktu hiroha doho pikiran ni sudia kanatoras, asa dingok nasida manogu-nogu maboa na kayanakon, na pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nasida, majalo padidion nabadiai, asa anggiat marolopolo pami Tuhan, mamunji pasanga pokok tua katikina nengro. Suak songoni Tuhan di minggu nami sadarion, macai toro pakaruas ni Huriam na dibaga sapar sahiton, tarlobima Tuhan di nanami, inak sidabu tarboru manik, sian weksada, naok namen wang di rumah sakit pasar rebo, nang di si inda boru siahan, sian weksada, na tongon wangok name di rumah sakit Hermina Jatinegara, nang di nanami, inak situasi laga boru manurung, na sian wek dua, naok namen umaing di rumah sakit, nang di Sirapael Pangaribuan, sian wek opat, na tongon wangok name di rumah sakit Karya Medika Bekasi, nang di nanami, inang wek tabunan, boru Pajaitan, sian wek walu, na tongon wangok name di rumah sakit Primaya Hospital, nang di nanami, minang pena baban, boru lubatobing, sian wek walu, na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna, nang dinanami, inak sibarani boru sinabela, sian wek walu, na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna, nang diamanami, calo situa toga torop, wek walu, na tongon wek name di rumah sakit Polri, nang dinanami, inak tabuna boru Pajaitan wek sia, na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna, nang dinanami inak siregar boru Pasaribu wek 10 sada, na tongon wengok name di rumah sakit Uwi Depok, asiro hap Tuhan di sudia kadongan nami namar sahiti, masih holo pehami Tuhan lianomu akagajang nyumur, lianomu hamalumon, asanggia takatikin anengro, boy hami Tuhan, marlas ni roha toktong mamuji pasanga pokok, pasu-pasu makaubat na pinangan nasida, pasu-pasu akatangan ni parubat, asanggia mahita kay boy tumibu bolok tanggal parsahitoni sa pamatang nasida. Suak songoni ma Tuhan, nang di minggu nami sadari oku wa kami tu adopamu, dongan nami ruas ni Huriam na di bagasan arsak paru kilon, di siala naung jumolo nyala, amana hina holongan nasida, siat tonga-tonga ni keluarga nasida, imama nami simulianto barasa, asiro hap Tuhan di sude keluarga si solhot, na tinadikon niya manami, suruh todim nabadi, ay man orang roado pikiran nasida, asa unak sa itumatangis, unang mga dungi ng madele nasida,
Alian dia makirim nasida Tuhan. Dia kasilas ni roha. Na naik patongono mutu nasida tu akatikin anang roha. Apuli roha nasida. Pada warsaksian nasida. Asang dia marhitesian itu halam ditada nasida asido tolong. Suak songoni matarlubi. Hami Tuhan narak marpung nuang di bagas joromon. Ramoti pasu-pasu aka keluarga nami. Tabaya kapasu-pasu silas ni rohai di tonga-tonga ni keluarga nami. Dongani ramoti hami nang dia kapardalanan ni ngolu nami. Joloani hami Tuhan dia kadalanan aksidal nami. Joloani hami dia ka ulaon na naksiulaon nami. Joloani hami dia ka pikiran na pikiran nami. Unang loasami Tuhan mangalaka somar donga dohoto. Dongani hami Tuhan asa tiur ngolu-ngolu nami. Satokin na Tuhan na mula be maham madapat to na kabagas nami. Asirohat Tuhan ramoti hami di pardalanan. Pada wakabatabat pada parmaran. Palas rohan nami anon. Boy pajupang dohotak kana wawolongi hami di bagas nami bi. Nang di tonga-tonga ni bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami. Tuktuhi roha do pikiran nami. Asa sa masihol hami Tuhan. Romar pungu marsaor di joromon. Jaloma Tuhan ilihilek pangiduan nami on. Marhite-hite guarnya nami. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukwede 404. Laos tapapungu mapelian na paduahon. Unang hosay na hulog tunati urho atom sulu-sului magulong ay hulog portiniyon nang mapase sa hunon mo dosa Tuhan Yesusin ipe asa goluononmu nani omohon hain.
dehon ayat tolu laos jongjong mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan saluhut silele na dengga dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyana nile homitu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabewap na hutsus di jolom. Pasu main jala ramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajaom. Di tonga-tonga ni huriam do di Portivion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam kadahami godang sileleo mituhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata amanami rodi saliling-ililinga. Maulia te maruhanami tuho. Ala diramoti ho hami di bagasatao parhuriao nauk salpui. Asini rohabo na pasahato kami tu bagasatao na ibaruon. Huida hami di bagasan na sataoni. Denggan ni basam. Buas doho mangalia barita na uli tu hami. Asa mardame. Jala marhasonanga rohanami. Dita bayhodo bilangan niya kanaporsia. Akana burju manguloy hatam di pargogoy hodo akana porsea doho na posom akana mamarita ho kabelgaum di tonga-tonga ni huriam tung naso habilanga dosude dengan ibasam na sataoni sia minggu tu minggu sia bulan tu bulan saha rodi sadarion di baini hupuji hami magoarmu jala hupasanga pami maho sai gonggomi jala pasu-pasu manak kuriam, tabay maganupari, torop miyakana porsia, namar holongi rohadiho, say parara maharajaom, disadok pulon, say ramoti huriam, asaw naksaw tahini parjahat, na mga bati harararat ni harajaom, sayunang loas suryami di susay, di gaori manang dileay, ramoti makana pinilimu, pay masahat tuhanguluan. Say ramoti masude na posom na mamarita ho barita nauli. Say jow makasipilibegu doho paruga monasing. Asa doho nasida pasangap ponggoarmu. Say ramoti jala parbadiay mahuriam. Saha rodi haroro ni Tuhan nami. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman namin na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaomu, say sau malomani roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang. Leo matuhami sa daruk kanguluas siapari, sesa madusanami, songo panesanami, di dosa ni donga na mardosa Tuhani, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangagok. Salireng
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Advent idolitekio, seringat ditanoon, ikon rani oroade, mananggang si paruae. Advent, naroma Tuhani, atong tagaman. Advent